VideoBlog again. Tere õhtust! Ei päevast! See videoblogi on, mis kohe te vaatama hakkate, on aidusloost Happy akustilise versioonina. Lisaks mainiksin ära, et on tulemas mõned kontsert, kui kindlasti tasub tulla 13. november Järva kandis. Informatsioon muidugi Facebookis väga kergelt kätte saadab. Ja 20. novembril on korter Rooseni 9a. Esinevad veel Iiris, keda kindlasti tasub vaatama tulla. Ja August Witt. Ja lisaks muidugi Aides. Kohtume peatselt.